Maayong adlaw mga bata, karon magkat-on kita sa pagbasa. Ali, sugdan na nato ang pagkat-on sa pagbasa. Lesson 4, silabang A, E, I, O. Silabang A. A. Ba, Ka, Da, Fa, Ga, Ha, Ja, Ka, La, Ma, Na, Pa, Ra, Sa, Ta, Va, Wa, Ya, Za. Silabang E. Be, De, Fe, Ge, He, Je, Ke, Le, Me, Ne, Pe, Re, Se, Te, Ve, Ye, Ze. Silabang I. B, D, Fi, Gi, Hi, Ji, Ki, Li, Mi, Ni, Pi, Ri, Si, Ti, Vi, Yi, Z. Great job! Silabang O. Sunda o sunduga ako. O. Bo. Do. Fo. Go. Ho. Jo. Ko. Lo. No. Po. Ro. So. To. Vo. Wo. Yo. Zo. Karon magbasa kita og mga pulong nga naay silabang A, E, I, O. Sunda ug sunduga ako. A, Po. Apo. Bo, La. Bola.
lo, bo, lo, bolo, lo, la, lo, la, lola, lo, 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 lolo, ma, long, ma, long, malong, o, bis, po, o, bis, po, obispo. Usa kita magpadayon, palihog ko sa pag-click sa subscribe o pag-turn on sa notification bell. Daghan kayong salamat. Ok, ra, ok, ra, okra, o, pi, si, na, o, pi, si, na, opisina, o, ra, san, o, ra, san, orasan, os, pi, tal, os, pi, tal, hospital, pa, to, pa, to, pato, re, lo, re, lo, relo, ro, bot, ro, bot, robot, sa, bon, sa, bon, sabon, si, ko, si, ko, siko, ti, ni, door, ti, ni, door, tinidor, wa, lo, wa, lo, walo, yo, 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 yo-yo. Great job! Karon, magbasa kita og mga pulungan og kapahayag nga naay silabang a, e, i, o. Sunda og sunduga ako.
ang apo ni Lolo Waldo. Ang apo ni Lolo Waldo. Ang apo ni Lolo Waldo. Naa siya'y 8 ka pato. Naa siya'y 8 ka pato. Naa siya'y 8 ka pato. Nikaon siya og 8 ka okra. Nikaon siya og 8 ka okra. Nikaon siya og 8 ka okra. Gihatagan siya og relo. Gihatagan siya og relo. Gihatagan siya og relo. Si Lola og Lolo kay naay apo. Si Lola og Lolo kay naay apo. Si Lola ug Lolo kay naay apo. Great job! Thank you for watching. Please like, share, at subscribe. Ug ayaw kalimti ang pag-turn on sa notification bell. Daghang salamat! Kita-kita tapuhon!